E khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sñiawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsñiaw cha phi wa ong u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong wa daw thap kreh pulit chooh chooh ka sorkar ha uni u snem. Ha wa kamtæ lada toh sakhiat kamwa ong u Bah Prestone, tæ katwon tylli haroh ki post wa lait, tæ to ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip i yeiwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sñiawbha ya subscribe, wei ngat ha utu u bell wa em heitu khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor wa thymme. Tæ to sdang i cha ki khubor. Nin ka sngi, ka 12 tarik u bnai wa 4 2022, u Symbud Myntri Rangbah ka jylla u Bah Prestone Tynsong da ong u, wa da khut personal interview kamwa 1000 tam, wei mar ya dep ya kani ka personal interview, wei mar ya dep ya ka process, ka sorkar daw advertise ko sa ya kamwa 1500 tylli ki post thapkam pulit hapoh ka jylla, kam chibynta yow pynkhlan chooh chooh ya ka chnat pulit. Wei da ong u leh wa yeini daw sdang u leh smat kat wa yeiwa lah, khnang wa yow ye u pyndap ya kini ki post wa lait hapoh ka chnat pulit, pyn hapoh uni u snem 2023.